Namatho Ratanatayasa Khyom Om Chasom Lê Công Bằng Anjali Namaskar Krao Thvai Bung Kum Ở Tư Đào Chúng Pua Và Chúng Bày Này Pratanatray Đào Sĩ Đầy Cô Rộp Nâng Đào Sĩ Đầy Chia Thla Sọp Sọp Kà Tương Puông Sôn Maskar Krao Thvai Bung Kum Chúng Pua Xâm Đạch Pà Sang Kà Riêch Tương Pi Kà Nạ Pà Sang Kà Nà Yô Pà Sang Kà Nà Yô Rông Pà Hà Mân Trái Sang Cô Rộp Thà Nà Nọc Rộm Đào Sĩ Đầy Cô Rộp Đào Quông Pua សូមនមស្ការកថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមហាថេរៈព្រះថេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គកថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះខោសនមុនីព្រះរាជាគណៈថ្នាក់កិត្តិយសដែលជាព្រះគ្រូចាតកាវត្តហ្លួងស៊ីសវត្តរតនារាមដោយស្ដីគោរពនិងដោយស្ដីកោតក្រែងផងដែរគណៈមួយលើក៏ចម្រើនពរនិយមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នឹងដែលតែងតែមានប្រកដី tam đan sân đập nơi xung linh và thua để nhóm cân nát mà phiếp tên tờ lực lãng sắp sai chỉ riêng rồi ngay bộ chúm đoàn bộ nhiệt nhôm tương ọc nia bộ nà chân khăn ông ở cả vật lý ngay nì nà ngay bộ hóa đọc bì kết khai ạ sạch chân nằm thọc bánh giả sạc bộ tờ sạc kà rai bì bộ ăn bà ràm rồi học sập bầm bấl trâu nâng ngay tì mà phây bầm mùi khai តុលាឆ្នាំ2023ណាអញ្ចឹងក្នុងឱកាសវេលាថ្មីនេះខ្ញុំកណាតភាពបានឱកាសសាជាថ្មីដើម្បីលើកឡើងនៅពធជាបន្តជាជូនញាតិញោមដើម្បីបានជាទីសន្តាប់ពោចម្រើនពោណាអញ្ចឹងពីម្សិលមិញមកញាតិញោមដែលបានស្ដាប់ណាក៏បានដឹងហើយខ្ញុំណាតភាពក៏លើកឡើងណានៅក្នុងបញ្ហាទី 7សម្ញទី 6 ណាតេតតងតនឹងបញ្ហារបស់ព្រះឧបសីវៈណាឧបសីវៈមាននប់សួរទូសួរបញ្ហាចំពោះព្រះអង្គហើយដល់ថ្ងៃនេះខ្ញុំណាស់ថាភាពនឹងលើកនៅបញ្ហាទី 7ហើយបញ្ហាទី 7ហ្នឹងគឺសួរដោយនន្ទៈណានន្ទៈណាមាននប់ណានន្ទៈតបោះណាពោដែលជាទី 7ជាកូនសិស្សរបស់អាចារ្យពាវរីព្រាម ตัวนี้ปอบานดามลางโดยนอนเตะนะก็สัวนวเรติผมเปิลก็สัวตาสันนะสันเตโลเกมุนยาวเอจายาสมานอนโตจเนียเวตอนเตตะยิตะยิเตียงกะทังโสเยนูปะปันนังมุนีโนเวตอนเตอุเตหุเวจิจีวิเตนูปะปันนัง นั่นกอดสัวถ้าชวนต่างลายนั่นเตะนั่นก็สัวชวนต่างลายแต่งโพลถ้าพวกมณีเราไม่เมียนในขนมโลกดำนานุตาอย่างนาชวนต่างนุหาวบกโกลได้ประกอบโดยเงียนทามณีหรือหาวบกโกลได้ประกอบโดยการจิ้มจิ้มวิทยาเชี่ยวมณีนั่นกอดฉงอลแล้วนะกอด ឆ្ងល់ថាតើធ្លាប់ទៅលឺណានៅក្នុងលោកនេះគេលឺថានេះជាព្រះអរហន្តជាព្រះមុនីជាអ្នកប្រាជ្ញអីណាពោលដូចជាពួកអាចារ្យលកៈក្តីពួកណានិក្រន់អន្តេរថៃក្តីណាតែងតែលឺអញ្ចឹងពួកព្រាហ្មណ៍អីដតៃក្នុងសាសនាដតៃហ្នឹងគេតែងតែសើគេថាគ្រូ អាចារ្យឬក៏កណាចារ្យរបស់គេនឹងសុទ្ធតែជាគ្រូធំសុទ្ធតែជាអ្នកប្រាជ្ញសុទ្ធតែជាបណ្ឌិតជាមនីខ្លះតែជាព្រះអរហន្តអីចឹងទៅណាបងអញ្ចឹងគាត់ឆ្ងល់គាត់ណាគាត់ថាទៅមនីនឹងបែបណាទៅណាឬក៏គេហៅមនុស្សដែលមានបញ្ញានឹងថាជាមនីឬក៏គេហៅថាអ្នកអញ្ចឹមជីវិតធម្មតានឹងហៅថាជាមនីដែរអញ្ចឹងណាគាត់នាំបញ្ហានឹងមកទូលសួរ ដល់ព្រះដ៏មានពភៈបងបានព្រះអង្គទ្រង់វិសិទ្ធនីព្រះវិសិទ្ធនីថាអ្នកតតយាអ្នកសុតយាអ្នកញេនេអ្នកញាណេអ្នកសិលបតេអ្នកមុនិធៈនន្តកុសលាវតន្តិវិសេនិកត្វាអនិខានិរិយសាវតន្តិយេតេមុនិយោតិព្រុមិ បានព្រះអង្គឆ្លើយថាមនីលនន្ទៈពួកជនអ្នកឆ្លៀសវ័យក្នុងលោកនេះមិនហៅថាមនីព្រោះការឃើញព្រោះការស្ដាប់ព្រោះការដឹង
ឬព្រោះសិលនឹងវត្តតែប៉ុណ្ណោះទេជន់ទាំងឡាយណាធ្វើខ្លួនឲ្យប្រះចាកនឹងមានរសេណាជាអ្នកមិនតានតឹងមិនមានសេចក្តីប្រាថ្នាតថាគាត់ហៅជន់ទាំងនោះថាជាមនីតោះនេះបងបានព្រះអង្គវិសេចជានេះថាគេក្នុងលោកនេះគេមិនហៅត្រឹមតែមនុស្សឆ្លៀសវៃអីហ្នឹងទេគេមិនហៅបុគ្គលថាជាមនីត្រឹមតែការឃើញ ឃើញរូបទាំងឡាយណាព្រោះការស្ដាប់ស្ដាប់ឮទាំងឡាយហ្នឹងទេការដឹងទាំងឡាយហ្នឹងការប្រព្រឹត្តសិលទាំងវត្តហ្នឹងក៏មិនមែនដែរអញ្ចឹងមិនមែនទេជនទាំងឡាយដែលប្រះចាកមានរសេណាឯណោះទេគឺសេណាបោះមានហ្នឹងទេគឺបានដល់គេលេះទាំងឡាយហ្នឹងជាសេណាបោះមានហ្នឹងទេអញ្ចឹងអ្នកមិនតានតឹងអស់នៅស្ដីអឺអស់នៅស្ដីគ្នឹកគ្នងណាបដិខ្យ ខាងខ្នាក់នឹងស្ដីតានតឹងចង្អៀតចង្អល់នោះទេណាមិនមានស្ដីប្រាថ្នាប្រះចាកនៅតណ្ហានោះទេថាជាមនីនោះតើនេះបងនឹងបានសេចក្ដីនឹងបងវិសេចជនីប្រាប់ដល់នន់តិនន់តិមាណពនឹងគឺនន់តិតាបោះណាបងណាដោយសេចក្ដីនោះបាននៅក្នុងព្រះអត្ថកថាលោកបានលើកឡើងពន្យល់សេចក្ដីនឹងថាក្នុងកាលក្នុងបទទាំងនោះឯង ផងសំដែងវិសេចជនីមកណាដែលនន់តកៈហ្នឹងក៏សួរថាមនុស្សក្នុងលោកគេតែសម្គាល់ថានេះនេះនោះជាមនីហ្នឹងក្នុងសម័យហ្នឹងអ្នកខ្លះទៅគេជឿលើពួកអាចារ្យលកៈអីចឹងណាថាជាអ្នកបរិសុទ្ធអីចឹងទៅជាបណ្ឌិតជាអ្នកប្រាជ្ញចឹងណាហើយបកគលពួកខ្លះទៀតហ្នឹងក៏ជាជឿពួកនិក្រន់មានពួក អាចារ្យទាំងប្រមួយណាគ្រូទាំងប្រមួយហ្នឹងគេជឿថាពួកហ្នឹងជាអ្នកប្រាជ្ញជាបណ្ឌិតអីគេតែងពោលតគ្នាអញ្ចឹងណាណាដល់ពេលអញ្ចឹងទៅគាត់ហ្នឹងក៏មិនដាច់ស្លាស់ណាគាត់មិនអាចកាត់ស្ដីនឹងបានថាតើនរណាជាមនីជាអ្នកប្រាជ្ញជាបណ្ឌិតពិតប្រាកដណាណាព្រោះហ្នឹងគាត់មានស្ដីសង្ស័យអញ្ចឹងណាដោយសម័យយើងអញ្ចឹងញាតិញោមតិចតូចលឺថាអូព្រះ ឮតែនោះប្រកែបារមីនោះព្រះអរហន្តនោះជាអរិយបុគ្គលអីអីណាតែតែលឺអញ្ចឹងណាញាតិញោមថានេះមានបុណ្យនោះមានបុណ្យអញ្ចឹងឈូឆរជ្រូចរតាមគ្នាទៅណាព្រោះហ្នឹងគឺពីសម័យនោះក៏មានអញ្ចឹងដែរពួកនិក្រន់ពួកអន្តេរថីពួកអាជីវៈពួកស្អីស្អីហ្នឹងក៏គេមានជំនឿគេដែរមានបរិស័ទមានអីគេមានអ្នកជ្រះថ្លាមានគេអ្នកសម្គាល់ថាព្រះអរហន្តជាព្រះអរិយបុគ្គលជាអីអញ្ចឹងណា ណាអញ្ចឹងបានគាត់មកទូលសួរហ្នឹងថាតើនរណាជាមនីដ៏ពិតប្រាកដណាមនីដ៏ពិតប្រាកដហ្នឹងជាអ្វីអញ្ចឹងណាបងហ្នឹងបានព្រះអង្គសម្ដែងបដិសេធព្រោះបងបដិសេធថាមនីហ្នឹងណាភាពជាមនីហ្នឹងមិនណាដោយការឃើញទេមិនដោយការដឹងទេណាអ្នកទឹកអ្នកទឹកធ្យាណាមនីហ្នឹងមិនមែនដែលហៅថាមនីហ្នឹងព្រោះការឃើញហ្នឹងទេ មនីហ្នឹងក៏មិនមែនព្រោះតែការស្ដាប់នឹងដែរមនីហ្នឹងព្រោះការប្រព្រឹត្តនៅសិលនឹងវត្តណាសិលនឹងវត្តក្នុងទីនេះមិនមែនសំដៅលើសិលវត្តដូចជាការប្រព្រឹត្តរបស់បព្វជិតឬក៏ភិក្ខុឬក៏អ្នកបួសក្នុងពុទ្ធសាសនាទេអាហ្នឹងអាសិលវត្តខាងក្រៅអ្នកខ្លះទៅយល់ថាការប្រព្រឹត្តមានការអីមិនស្លៀកពាក្យមិនស្លៀកដណ្ដប់ទៅអាហ្នឹងហៅថាជាការលះនៅកិលេសអញ្ចឹងទៅអ្នកខ្លះយល់ថា បើខែតិចទៅក៏ទៅត្រាំទឹកត្រាំអីទៅដើម្បីអស់នៅកិលេសតណ្ហាអញ្ចឹងទៅណាអ្នកខ្លះក៏យល់ថាពេលណាក្តៅនឹងក៏នៅហាលក្តៅហាលវាលអីអញ្ចឹងទៅដើម្បីបានអស់នៅកិលេសអស់នៅស្ងួតនៅកិលេសស្ងួតនៅតណ្ហាអីក៏មានដែរណាព្រោះក្នុងទេឥណ្ឌាហ្នឹងហើយសម័យនេះអីក៏មានអ្នកខ្លះប្រព្រឹត្តតាមគោវត្តប្រព្រឹត្តតាមគោខ្លះពិតតាមសុណៈខវត្តប្រព្រឹត្តតាមសុណៈអញ្ចឹងទៅ គេថាប្រព្រឹត្តអញ្ចឹងបរិសុទ្ធអញ្ចឹងណាថាមានការប្រព្រឹត្តសិលនឹងវត្តទាំងឡាយនោះឯងមិនឈ្មោះថាជាមនីទេតើនេះបើមិនមែនជាមនីទេបានព្រះអង្គថាមនីហ្នឹងទាល់តែអ្នកណាជន់ទាំងឡាយណាធ្វើខ្លួនឲ្យប្រះចាកនោះមានរសេណាឯណាគឺកំចាត់នៅអាសវៈកិលេសទាំងឡាយដែលក្នុងខន្ធសន្តានរបស់ខ្លួនឲ្យបរិសុទ្ធមិនមាន គ្រឿងសៅមងឯណោះទេទើបហៅថាជាមនីណាសំដៅលើព្រះខ័យណាស្របទាំងឡាយណាដែលលោកបានប្រតិបត្តិដើម្បីកំចាត់នៅកិលេសមិនមានសេសសល់ក្នុងខន្ធសន្តានណោះ
là mình miền sự đây tàn tăng cứ đây chừng yết chừng all đòi a sự vạ đòi toàn là ha đòi tết thế đòi miền nè ấy nó nâng tơ hà chiết chiều mình đi chừng niệm prachan nó toàn là ha miền sự đây patna nó là cứ prachan nó toàn là hai nó là tơ hà thay chiều mình đi bật bạc cọt toàn thấy nhiệt nhôm bột bò sát bò nhưng nhiệt nhôm cũng chơi tại chu trò chu trò ấy năng dương trâu miền lủng nâng tại dương nên anh chưa chia lơ bóng ấy, nó chưa lơ bóng ấy, bà chưa lơ bóng ấy, mà nữ nâng mình chỉ mà nữ ạch bà dòi tề, nên cứ thay chưa chia lơ bóng ở quay để bóng ban trả bàn bà cà xong đáy nhá, nên dường chưa để mình bà trái bấy đọ mình ạ thà cả thà nâng chỉ cô lây chân tờ, nên cũng từ này, vị này chay thà để nì chuyển chơi, nên nô chuyển cho dường ọt ai vị này chay bàn ấy, bố. Bà cao bị tiếng tuột nó không thô vì nây thà cao bà bật nâng trâm trâu ca bô nâng trầm trâu sầm đai nâng trầm trâu với tôi tập miên khả năng bay đọ miên khả năng ạt thả cả thả đây ca ai xê xê nhá nó bộ nào và thả mình miên khả năng tì nâng tế rồi còn mình trâu tam bay đọ ạt thả cả thả đây ca ai tế à nâng ra mình vô chìa ca tế vì bộ khả năng lột đi mình ư tay nhờ bồ nâng mình ư đàn hẳn á nếu bà cài này dây á nó bị miên tràn chung ca là dây cho dây là ông mua một cách bút đại ca nó có miên này dây cho dây lang tàu ăn lơ chúng ta ăn lơ bàn nhà cá chửi vây bọc luôn ai đó có bạn để sát nó bột để cá tôi bị bột để cá nó có miền này nữa bọn chân cứ nhiệt nhôm nó miền bột nó chỉ cô miền cẩm pi tại bây đó thà cả thà để cá xê ấy nó chỉ cô bọn nó sẽ đầy nâng ở nhiệt nhôm miền lủng nâng bọn chân thế lại từ nam miền bồn nam miền ba rồi mấy tiết tàu tiền ai bọn nhiệt nhôm chẳng bàn phong tha non tiếc là để chuồn để chia vây con ông lục này mình pô thay chiều mình đi tê nữa để chia vây trầm ca cật ca bị chan na và cái pô biệt được đầy ấy nắng mình chua thay chiều mình đi tê toán ấy vợ ấy ban và to tiệt mà non tiếc năng quật xua to từ tiếc quật toàn ở chết toàn ở đây sáng sái quật xua và to tiệt máu tha dê kê chè mề sạ mà nạ bìa mà nạ xê ê chà yà sma non tố tật thê sô tê nà bê vẹ tòn tê sô thần xê lạ bà tê nê bê nà vẹ tòn tê sô thần ạ nê kạ rú bê nẹ vẹ tòn tê sô thần tớ nếp bó bàn vòng thà ở miền nộp nâng non tiệ miền nộp nâng tù xua thà bò sạ mà nạ bìa mùa khla tiếng ni tên bố sẽ đầy bò để sọt bố hả rõm để bàn khơi khá sạp lư bàn đều sạp khá bố sẽ đầy bò để sọt bố sơ nâng vọt khá bố sẽ đầy bò để sọt bố vị thi tròn giang khá bò bật bệnh miền bập hệ nệ nì rửa tốc bố xa mà nạ bệnh từng nô cao bà bật bệnh nâng vọt để khơi thai chỉ cường bò để sọt nô ta chlong phót chiết nâng chủ rìa bàn đẻ rư bò bật bệnh miền bập hía nhóm bò ăn xôm xua bò ăn nâu xôm xua bò ăn xôm bò ăn xâm đánh bạp nâu sẽ đầy nụ ôi nhóm bạc cả rà nà tuần ấy bò để gọt xua bì kia tha nó non tiện nâng gọt xua bì kia tha màu thả kia tha tì bì gọt xua thả cạch chế sô cạch chế sô tê phía cổ viết tạch thá yết hà chà ron ta a ru ta a ta ru chia tần chà chà ran chà mì rì sa po cha mi tăng phe cơ vi pru mi tê mê tăng pru hệ mê tăng toàn đấy bảo ta bảo ông niệm ni rồi tốc bảo bật bề miền bảo phe bảo ông chuyển niệm ni rồi tốc là pu sa mà na priem từng ni tăng cao bảo pol bảo bật không sợ đừng vọt hơi đã khơi thà chìa cả bò được sọt nốt tờ ai chlong chìa nâng chìa bàn rè rứ nè có xua nè bò phòng mà đá khăn ông bùa priêm cái đây bùa sạch cái đây bùa ấy đợt tây cái đây nâng kì tên tờ bô kì thà thơ vọt bạp nì bà bật bạp nì tờ bàn sự đây bò được sọt kà nà bà khơi nhá hơi nâu rồi bò lò nè phần này những anh cào lang khơi như bò lò nè còn nom ở cơ sở đây xua đây nom ở cơ sở đây bò được sọt chân tân á cà bờ ban đập lư sầm lên lò sầm lên bị rùa sầm lên chết ti bệnh chết sầm lên
chia ắt tha rom mau nưng nòm mà cợt nư sị đai bò rơ sọt sị đai sua sị đai chưng na chưng ha bô cô khla nưng yol khơ chưng hay bô cô khla tiệt yol ta ca bọprật vọt bẹp ni ca bọprật vọt bẹp nô thơ kịch ni thơ kịch nô tới ban nư sị đai bò rơ sọt ban nuan tiệt nưng cợt sua ta tơ bô cô đai ban thơ sọl nưng vọt bẹp nưng tơ ai ruột phọt ampi chiết năng chủ rìa bàn tê sôm bóng sâm đánh rạp nở sư đầy nút đọc nhóm bóng phong tuấn hình nhóm bột bò sát bò năng sư đầy năng đại quạt xua nông bọt thả dê kê chìa mê năng xa mạng priêm bụ nà mùi chìa đào mà nà xa mạng priêm chìa đào năng đâm bây sư đầy xong say rồi bò chun từng lai ná bô thá sư đầy bò rồi sọt năng anh rồi mê miên đôi cà khơi chìa đào tuấn hình bó vụ khá năng người ta tôi là khơi như bò lò nè khơi như bò lò khơi như rục lò khơi như rục chật đi bát na khơi như rục chật đi bên chân rục chật đi treo cà năng máu người ta năng sợi dây xua sợi dây cả là ngay năng bàn sợi dây bò sọt năng hay tôi nói bảo sao mà nạp tiền vụ khá năng đó khá tiết nè sầm lư nè sầm đây là cà lư nè lư năng lư sầm lên lò lưu xung lên chỉ ti bên chất lưu xung lên cua chỉ ti prathna chỉ ti trao ca xung lên bị ruột xung lên sở sao xung lên anh chẳng tức anh nâng bàn sẽ đầy xuống sẽ đầy hai cả là hai năng bàn sẽ đầy bỏ được sọt hai bỏ được sọt nâng cơ màu bị ca lưu năng hãy priêm bộ khá tiết cơ bỏ thả nụ ạ nê cạ rù bê nẹ nâng bộ cô khá tiết chưa lơ mình cô nhịp ao lên chẳng tức tha thương cho tớ ban mình quân ban sẽ đây xuống đây thương cho tớ ban mình quân ban sẽ đây xuống đây khá tớ có bọn xoan khá tớ buông xuống khá tớ bố chia dành ấy khá chẳng tớ ná bố rư có ca bộ bật tam vọt đọt tây miên cô vọt nà sổ nạc khá vọt ấy nà à chê là cạo vọt ấy nó cứ tha bộ bật tam vọt bộ bạc ấy đọt tây chẳng tớ thương ở cơ nó sẽ đây bỏ sọt nào cơ nó miệng quạt cơ nó sẽ ray xua sẽ đầy năng chẳng bộ cô khá phụ priêm phụ khá năng chẳng vô khơi luôn anh chẳng hơi bà can nó tất thế luôn anh bạp năng hay còn nè nôm đòi nè đợt tay năng ỏi thơ chẳng ở vô tàm chẳng á ná chẳng xa mà nạ priêm phụ khá năng chẳng nóng xa máy bóng được miền chẳng á ná nhìn nhóm bờ nhìn nhóm khơi nha tàm video khá tàm ấy khá chẳng tơ khá cô miền ca của rút bộ chân tàu khắc của rộp cô chân tàu khắc của rộp ấy ấy xe xe nhá nó tam ca vô khơi bọc quạt thả nâng chìa bệ hai hả nâng chìa mình cô bọc quạt hai dân tớ nó bỏ nâng bộ tam tật thị bọc của cô xe khí nâng anh ấy bỏ thả tạ thả dạ thả chả ron ta nâng xăm mà nạp bìm đừng nô anh và bật tam tật thị bọc luôn nô anh tam để luôn khơi thả chìa cường bò được sọt nâng tớ xăm mà nạp bìm bộ nó có cột và bật tạm chẳng nó còn vô khơi thành chẳng nó có bật tạm chẳng tớ hơi còn nay nôm nữa đợt tây nó ngồi và bật tạm chẳng tớ đòi ca và can đòi sạc ca dịa tật thế là cổ sẵn cọt năng miền sạc ca dịa tật thế và can ra miền khuôn năng ai nhận và bật miền khuôn năng ai nhận và để bắt miền khuôn ai nè ai nâng nè trâu bỏ để sọt ấy nó cứ thả ọt ruo dòng pi mà cha tật thế tê là cứ sạc ca dịa tật thế năng ai cổ sẵn cọt nó bộ xa mà nạ priêm tương lai nụ ai tôi nói nhận nhóm bột bò sát bò nâng cứ đà xàm mà nạp priêm tương lai khăn ông lộc nâng chân hay nhận nhóm đôi khi đây nhận nhóm khăn ông ruột nâu bà chọc bò nê chung cao tao kê đặc nôm nhận nhóm là nhận nhóm trâu thơ nê tao nè trâu thơ rương nê tao nhận nhóm ban ruột phót ổng bì cam bìa và đi thơ rương nê tao nà đọc cổ rô hay dân tao chùm răn nà sẽ kê chùm răn ria xây lực ấy cắt cổ rô cắt niêm hay dân tao nhận nhóm ban ruột phót ổng bì áp bà mẹng cô lộp bà trộp bạn đó sẽ rây xua sẽ đầy miền sẽ đầy sọc sẽ đầy chúm ra nó ca nôm thơ đôi bị thi đôi xe đầy vuột đỏ tây nâng miền cháu nó nhìn nhóm khăn ông lộn nè nè khá tơ nhìn nhóm bọc ôm bọc ấy tơ nằm bay rùm đó tục rùm đó cổ rùm đó niêm chân tơ nè sở hữu tức bẩm bơ vuột bẩm bay vuột nâng nà cơ chân nằm nà trâu miền cổ cắt cổ sở hữu tức bẩm an vuột bẩm an ấy chứ tơ miền tơ nâng xe là vuột đỏ tây nè nè con ông men là cầu sát sanh dương đấy con ông sát sanh dương nó có miền địa bà lâm bà lai đang chờ đón đây nó nhận nhóm bột bò sát men ơi để tha ô nó con ông sát sanh nâng nâng anh chịu bà sợ chịu bà gì ca nâng anh chịu bị khổ
chỉ bị khổ này ấy thế ôi tại nhiệt nhôm khơi nó cao pro tại bạn anh pracha âm pi và bột mì kia rồi bỏ bột sa sơn ấy cứ là ở bên chiều plau tờ can là sẽ đấy bỏ để sọt ấy nà thế ở miền thế không lộn đi cứ thả bột cua nè để rô khơi plau rô khơi mì kia nằm bay tờ can ti bỏ để sọt tờ can ca mình miền nó a sầu vạ nó cứ thả miền để plau bạn để bắt không và bột sa sơn nâng thế để ông sầm đai nhau ở đây giống mẹ và có đời ông bầm bay nâng thế bỏ cào thì nâng cứ thả ở ai mua nò mò nơ đây rồi họ trả chỗ chiết đường chỗ ria ba nên nhận nhom bột bò sát chẳng hạn bộ nhận nhom sắc xa ở ban tràn đập ở ban tràn tàu chia viên cả đặc nom kho ẩm pi bộ cô đã tây năng bộ ca na từ dương là ngon dương chao dương mình che dương mình đăng nắng xua kê đặc nom ấy bộ hay nẹt đặc nom dương năng cô non bọc kê đầm bay ở dương mình đăng chuông ca tới cái nom dương ơi bo đi cha ơ lôi ơ ca dân tơ ơ pê ơ và lia khôi nâu sở thia khôi nâu khôi nâu tất thệ khôi nâu ấy có miên đó nè bỏ chuông ca nè làm sao ấy và man thế đòi rồi chuộc bộ cô nè đặng nom chè cho tớ vô tam kê tớ ăn khôi nâu tất thệ đòi nâu ca mà cha tất thệ năng đòi xa tại ca đặng nom năng vì bộ tự dưng là ngon năng dương mình chè dương mình đặng năng vì sưu ca ô tiên ca đặc nom ca bà lai bà lọp bì bà côn đặt tay nâng tràn chẳng hắn nhìn nhóm chẳng trâu miên khuôn ai nâng chỉ tì bưng trâu miên khuôn ai nâng chỉ lùm nâng nâng dô khuôn ai nâng sạc xa riêng sô đại bàn chạy đăng tràn chẳng tơ bà nâng bà thai dương dô là trâm trâu chạy đăng hơi tiếng tuột chủ mùi nâng chùm này đăng bò dương về trâm trâu hơi nâng gò dương phơ tam tơ khơi nhật đặc nom nâng lo trâm trâu có phơ tam tơ bà khơi nhà đặng nom nâng mình lo mình trầm trâu thế bên chìa plau này bà put sa sơn nam bên chìa plau này à ra giờ mẹ té anh ấy có dương liệt bằng chào chẳng hạn á giờ nhom put bỏ sát đôi chìa bọc cốt nẹt để liệt bằng nâu rồi bỏ smoke croak để bạn đằng hơi chẳng hạn đôi chìa xạ sọp chẳng chung cao bà dương mình đằng mình score thành nâng chìa xạ sọp thế dương ai chụp chụp bẹ tới ta bà dương đằng thành nâng chìa xạ sọp hơi chìa cổng rong chìa rồi bỏ mình lo ấy đai ấy nâng liệt bằng giờ nhom bỏ miền ấy đâu sai po bớt đằng thờ bỏ đừng về ắt phải giàu hay về miền ấy đâu sai không cả liệt bằng thế na thì dưỡng ắt đằng thế po ắt đằng đâu chưa được chụp chụp pè đằng chẳng tê nó nhiều nhiều bột bò sát po đằng dịch đây năng chẳng bàn lùm đạp nội anh po bây giờ miền phía po ăn trung sầm đai top là chơi tơ chụp mùi năng non tiện năng cơ xua thả bơ bộ cô miên tật thể vô chẳng vô kho thả ca khơi nom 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 mọi bò son nom mọi sợi dây xua sợi dây ca lư năng nom mọi sợi dây xua sợi dây ca bộ bớt non son năng vót đặt tay năng nom mà ca sợi dây xua sợi dây nom mà ca bò son quật có vô khôn quật chân quật bạn để bắt khôn chân quật chân quật đặt nom nè đặt tay ở vô chân đặt nom nè đặt tay ở phơi non son năng vót năng đôi miên ca vô đôi sạc cây vô tất thể anh chẳng ta bộ cô đừng ổn nâng ai đừng bây ruột phót ẩm bí chiết nâng cho rìa bàn rửa tê đó nế bộ nà bàn bóng xung đánh thà bạc đề xét bộ bóng bạc đề xét thà mình ai tê bộ nà sẽ đầy bọt sọt chẳng nốt đòi miền nốt nâng tơ bóng tra thà mà nên miền nốt xa mà nạ priêm từng nô chlông chiết nâng cho rìa mình bàn tê đó nế bộ nà bóng xung đánh sơn đại tỏp cho mình nâng non tiện nâng cơ tha bóng sơn đại nha dê kê chê mê sa mà nạ priê mà nà xê non tìa tê phía cơ vi tất thê sụ tê nìa bê vẹt tòn tê sụt thân xây lập bà tê nìa bê vẹt tòn tê sụt thân ạ nê kà rù bê nẹ vẹt tòn tê sụt thân kênh chá bê tê tạc thạ dạ tha chả răn tê nìa tà răng sô chia tê chả răn tê bù mị là sẽ đây tha mà đi non tiếc xăm mà nã priem từng lai buộc là từng nu bồ sẽ đây bỏ sót pro à rầm để bàn khơi nâng à rầm để bàn đáp khá bồ thả sẽ đây bỏ sót pro sơn nâng vọt khá bồ sẽ đây bỏ sót pro vị thi chỉ tròn giang khá xăm mà nã priem từng nu ai rồi mây bật nâng sơn nâng vọt để khơi anh thả chìa cường bò được giọt nụ rồi mình có bật mềm hơi bọn ta tạ thả quốc bồ thả xa mà nạ priêm từng nụ mình chlong chiếc nâng chủ rìa bàn lại tòa nếu bảo nhận bọn bạc để xa thả
សាមណព្រាមទាំងអស់នោះដែលគាត់ប្រព្រឹត្តតាមការយល់ឃើញរបស់គាត់ថាការឮនឹងនាំឲ្យបរិសុទ្ធការបានឃើញនៅអារម្មណ៍ជាទីពេញចិត្តនឹងនាំឲ្យបរិសុទ្ធការឮនៅសំឡេងល្អនឹងនាំឲ្យជាទីនាំមកនៅស្ដីបរិសុទ្ធសិលនឹងវត្តនឹងវិធីដតីជាច្រើនផ្សេងៗនឹងនាំឲ្យមកនាំឲ្យបរិសុទ្ធនឹងអ្នកដតីនឹងពួកព្រាមទាំងឡាយតែងយល់ឃើញ ថាទាំងនោះអញ្ចឹងគ្រឿងនាំមកនៅស្ដីបរិសុទ្ធពិតហើយក៏ប៉ុន្តែថាគាត់នឹងមិនពោលថាសមណៈទាំងអស់នឹងអាចឆ្លងនៅជាតិជរាបានឡើយតោះនេះបើគឺថាការប្រព្រឹត្តរបស់សមណៈព្រាមទាំងអស់នោះមិនអាចឆ្លងនៅជាតិនឹងជរាបានទេតោះនេះខ្ញុំពុទ្ធបរិស័ទបើបានប្រងត្រាស់សម្ដែងថាទើបបងថាសមណៈព្រាមពួកណាជាដើមថាមិនអាចឆ្លងផុតអំពី ជាតិនឹងជរានឹងគឺសំដៅលើឆ្លងនៅអោខៈទាំងឡាយហ្នឹងបើអោខៈទាំងឡាយហ្នឹងមានកាមោខៈមិនអាចឆ្លងនៅអន្លង់គឺកាមនឹងបានទេតិដ្ឋោខៈមិនអាចឆ្លងអន្លង់គឺមច្ឆាទិដ្ឋិនឹងបានទេណាភវោខៈមិនអាចឆ្លងអន្លង់គឺភពជាតិកំណើតសង្សារៈអីនឹងបានទេអវជោខៈមិនអាចឆ្លងនៅអន្លង់គឺអវជាការល្ងិតល្ងងនឹងបានទេការប្រព្រឹត្តតាមវត្តរបស់ សាមណព្រាមទាំងឡាយនោះនោះតោះនេះខ្ញុំពុទ្ធបរិស័ទបានបងសំដែងសេចក្ដីនឹងឲ្យនន់ទៈនឹងច្បាស់លាស់ក្នុងសេចក្ដីនឹងថាការប្រព្រឹត្តទាំងអស់នឹងវាអត់បានប្រយោជន៍ទេវាមិននាំមកនៅការអស់ទៅនៃជាតិនឹងជរានឹងទេមិនអាចនាំទៅកាន់អមតៈគឺអមតៈបតគឺព្រះនិព្វានដែលជាបរមសុខនឹងបានទេវានាំមកទៅជាប់តែអាសវៈ นะเวนอมมาเตอาสวะนั่นเตะปิพรกาเคยตัวใบเคยรูปละอก็บ่ยังมันมีสติสมาระใดក្នុងការពិចារណាระลึกตนดังตนเตก็เวกើតនៅស្ដីភ្លើតភ្លើនជាប់ជំពាក់ត្រេកអររាគៈក្នុងរូបដែលបានឃើញនោះអញ្ចឹងអាការជាប់ជំពាក់ត្រេកអរដោយតណ្ហាក្នុងរូបនឹងឯងគឺថាជាហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខទេតាមិនមែនជាហេតុនាំឲ្យអស់ទុក្ខទេ คือตอนนาหานั่งเจตัวสมุติเยะนั่งเจหัดนอมกาตกโดยเจียขนมปัญหาปีขังดาวมอนั่งปองทางตกนั่งอ้ายคือเกิดมอปีเมียนอุปธินั่งเจียปัจจัยนะอุปธินั่งคือบานดอเกล้าต่างลายนั่งบานดออาสวะเครื่องตรำเครื่องเดตรำขนมขันสันดานบ่อเยิงนั่งนะเมียนโลภะเจดาวนั่งคือ จบจมเปียนั่นคือกาปัฒนาตรากาขนมสมบัติขนมโลกนี้ก็ได้ขนมโลกขังบกก็ได้ขนมมนุษย์โลกก็ได้ขนมเทวโลกก็ได้นั่นเจียสมุติเจียตกขะสมุติเยะนั่นเจียหาดนอมากระตกนั่นเต้นั่นเมนเจียตีรุ่มรถตกไอ้หน้าตอนนี้พอการลือสมเลงนั่งบานบ้านสมเลงละอลือสมเลงละอจิตีปัญจัดจิตีปัฒนาตรากาสมเลงสะซาสมเลง ពីរោះអីហ្នឹងក៏នាំឲ្យជាប់ជំពាក់ក្នុងសម្លេងទាំងអស់ហ្នឹងជាទួតណ្ហាទេកាលណាបតណ្ហាជាប់ជំពាក់ត្រេកអកើតឡើងនៅក្នុងសម្លេងដែលជាទីពេញចិត្តហ្នឹងអាហ្នឹងជាហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខទេតាជាទុក្ខសមុទយៈយេតេតាមិនមែនជាទុក្ខនិរោធឬក៏មិនមែនជាទុក្ខនិរោធគាមនីបដិបត្តិឯណាមិនមែនជាហេតុជាផ្លូវជាបដិបត្តិជាមាគាននាំទៅកាន់ទីរំលត់ទុក្ខទេអត់ទេ ตอนนี้ยันยมปวดบ่อสัตว์เฮ้ยกาประกันนกน้องเซลนังวัดกาประพฤติแบบนี้แบบนู้ก็ได้เนี่ยคลาโชจินิกเนี่ยคลางกุยจินิกเนี่ยคลามันบริโภคเนี่ยคลามันเดชเนี่ยคลาหลงเงียเต้าตรำตึกเต้าเนี่ยคลาขดาวเต้าห้าวทั้งไงเต้าใส่ใส่ดมใบอุดสูดอ้ออาสวะอ้อเกล้านั่งเมนเจียฮัดเมนเจียปัจจัยเตยอดเมนเตยกาปฏิบัติตามโกก็ได้ตามพวกก็ได้ตามสนอก็ได้นั่งก็เมนเจียเพลว เจียเมียเกียนอมตอการตีรุมลดตกดำใบรุมดอกน้อยเจียดนังจุรีบานนังอเตอ่อนเมียนเน่ตอนนี้ยันยมปวดบ่อซัดปอยันยมคลาก็จวบนักนองเรื่องนังเตาคลาก็เมียนกาไพคลายเตาก็โรครูนังอายสระตึกคลาดอกครัวคลาโรครูตีครูไอคลาเตาคลาเตาคลาเตียนนังก็เมียนพิธีอปกัจนะบอกออมบอกชนังเตาคลาก็เมียนกาไอนะ ชาไอ้เต่าบอสบายบอไอ้จังนะยันโยมนะดมใบอ้อจึงไรอ้อจุรีอ้อไออ้อจีอ้อเชียที่อ้อโรกีไอ้จังนะนั่งเวียมันอายจะเต่ารวยเต้เมนจะแฮดเมนจะไปใช้เต้พ่อเบอร์ยันโยมเนี่ยประกันเชื่อเจี๊ยขนมปุ๊บปุ๊บศาสนาเปิดประกอบนั่นคือถ้าอดมีนเอาไว้กรามีกรรมเต้ตอนนี้บอกกรรมเจียไปใช้นะกรรม
cam nâng anh sát lô nâng anh rồi mình bật bật tỏ tám cam cam tương lai bởi dương xong ổng bơ à cỏ hơi ạ của sao là cam dương ban hơi ôi dương chia phót một bì cam nâng mạch ban tỏ nên bỏ ban bỏ ông thay bộ cô na tôi bây giờ nâu lơ à ca cái đây khăn ông mà hát xe mất cái đây khăn ông rung phân ông cái đây cứ ta mình rui chồng bí vị ba rồi bỏ cam lai tỏ nên bỏ cho nhìn dồn từ sợi tật bà man vọt bà man ấy cái đó bà cam nhiệt nhôm ban thừa hơi ạ của sao là cam miền hơi chẳng ạ của sao vị bạ nó cứ nhiệt nhôm trâu tại từ tua nâng anh là pê na cái đôi oi tại vị oi tại cam nâng anh vì miền ở ca vị bạ nâng vì miền ở ca chẳng vì oi phò lai đó nên nhiệt nhôm bột bò sát bờ là đôi chị ông cứ li mì lấy nâng nhiệt nhôm chịu bèo rồi hòn hơi hết ấy bàn trâu slap là trâu o chỉ vứt đời xa trâm để bụi trâu để chỉ mình đu xàm mạnh nhá mình đồ xàm mạnh nhá cháu miền miền rớt miền ấy mà việt nam tại bỏ ông bây mà hà mô cứ liên nước miền rớt ai họ hờ đờ lừa cả ai tàu than bỏ ăn ban ai tàu tiêu bỏ lô ban ai tàu không nở ruộng đường ban tại mạch ban kịch mình phật âm pi cả tam cặp tam sầm lập âm pi bộ cháu đây chỉ mình được thọ mà đa nắng anh cứ cầm á nó vào tiệt tôn nằng cầm vị bạ nằng anh việt trâu oi paul đôi chia đường po tệ cật tạ tế sở thê ra ai nâng khăn ông chiết chong cầu để chiết chiết để trâu ban xâm ra chiếc bệnh ảnh hòn hay ná trâu bệnh ảnh biến hay ná trâu vị bạc cam nâng anh oi phol oi phol lúc nâng anh cợt bông tụ bạch bình khuôn nhưng tâu bông bà bân cổp spay bà bân cổp sở đạch mau bà bân cổp bà bân phai bà tri bà bân hô đọc bà bân phai bà nâu nâng bạch liê bình riêng cái nâng bị khô tương lai nâng nâu một bàn bà ra một bàn rốt cháu ọt nâng mau bì ấy nâng mau bì cam bò lô bì môn mau lô thuộc chìa priên prey xâm lạp sát nâng chìa priên bạc xây xâm lạp sát ấy mau nâng xâm lạp sát tâu ca na lụa ọt ao yô tổ lụa ấy ọt kê ọt chân tâu có ọt tâu ca na lụa mần ọt tế có tục nâu mà tia chân tâu bà tục nâng mần xua lùi hào vì ấy tâu cách chương sát nâng cách slap chân tâu chẳng hạn vị bác cam bao lâu nâng nôm ấy lâu nâng bay thuyền bay riêng cái chân nâng anh trâu bay trâu tu ấy tóc của về tận địa cày lề nhá tuần nào phong ban tàu sầm đai và thua tàu ai chỉ đang vật tự giang cài dao dân tớ ban lâu bị cha na nâng nâng xì đây nâng ban chụp ban sầm đai chụp đẹp à là hoa nữa bơi được biển tàu nhận nhau mà là sầm bát bồn của sol là hồ đầu chúng rồi nhồi lục tàu ban sầm ra chụp bè rồi hòn chỉ chiết trong còi hay mình rui quân mình rui chấm pi vì ba rồi ba ạ của sao nhìn nhom kịch mày hơi dương tàu miền đồng nai cái rồi là ngày nâng trầm sỏi tật anh tình tôi nhưng số kia tha đọc plum anh tình tôi nhưng ơi rui chấm pi vì ba cam nâng nhận mày tới bố nè ở ai tới na bố nâng nhìn nhom cha na khuôn ai tới đường nâng bố bỏ chân vào ông sầm đai, bà phải thả ọt ai ruồi phật âm phi chiết năng chư ria bàn tê ọt ai ruồi phật âm phi ao khe bàn tê, na tam phụ priem tầng lai năng để miền ca yul chân ngô, toàn ấy bỏ năng bàn và to tiệt máu, non tiệt miền nộp năng cất sùa tiệt, cất sùa tiệt nó bỏ chơi thả mình ai ruồi phật âm phi chiết năng chư ria bàn để xa đường năng tê nó bỏ, bàn vào ông sùa non tiệt năng cất sùa to tới tiệt thang nà ye kê chê nà ye kê chê mê samana priyamana se echa yasma non tu tất thê sốt tạ sốt tê nia pê nà vẹt tòn tê sốt thân say là bát tê nà pê vẹt tòn tê sốt thân nà ạ nê kà rù pê nè vẹt tòn tê sốt thân tê chê mô nị rù sê ạ nô khẹ tân nề nà át thạ cao chà ra hết tê và mô sơ lô kê át ta rí chìa tên chạc chà ranh chạc mê rí xác vò chà mi tăng phía cầu viê prú mi tê prú mi chia sài vò chà mi tăng phía cầu viê prú hê mê tăng nè cột xua to ta tiệt bán cột xua thầm mà nê bọp xăm mà nạ priêm tầng lai bú khla tầng ni bố tha sự đây bọt sốt bố hà rõm để bàn khớ nâng hà rõm để bàn sạp khá bố tha sự đây bọt sốt bố sơ nâng vọt khá bố tha sự đây bọt sốt bố vị thi tràn giang đi khá bọ bật bọ ong chìa mở ni bọ bọ ong
trang tha xa mà nạ priêm từng nụ cho lòng nụ ao khẹ mần bàn tê bò bật bò ong nị rợt tốc ca lờ bờ đời cho nó tơ nổ nà khôn ông tê vô lôc rư mà nụ sở lôc tớp cho lòng phót ẩm bi chiết nâng cho rìa tàu bàn bò bật priêm mềm bạp hìa khôn ông bò ong xôm tu xua chúm bò bò ong xôm bò ong xâm đành prap nơ sẽ đầy nụ ao đò khôn ông bò ong đoàn ấy bò gọt xua tò tà tiết gọt tha cho bờ bộ priêm từng lái nó miền cao bờ bình chân bờ sơn đồng vọt chế đo một chân hay mình ai rồi phát cha ẩm pi sẽ tốc ban mình ai rồi ẩm pi chiết nông chủ ria nè mình ai rồi ẩm pi ẩn luôn cứ ao khe nông ban á chẳng tờ bộ cô bạp nà tờ không mà nụ prom tờ bộ lô prom tiền mà nụ lô nắng là tờ ai chlong nó ẩn luôn nông ban tờ ai chlong nó chiết nông chủ ria nông ban cho nên bờ còn xuôi ta bờ thường chẳng bàn thế cho thường mạch tớ tớ bà chlòng chiệt năng chờ rìa bàn chlòng nó luông năng bàn toàn ấy bờ nè bóng bàn chlòi thầm mấy nhìn nhau mơ chùm lời bóng vì sạch chân đi đọc sài bóng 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 chlòi thà dê kê chùm mê xa mà ná priêm mà ná xế non tìa ni non tìa tế phiệt khẩu vi tật thế sô tê nà bê vẹ toàn tệ sột thân say là bật tê nịa bê vợ tân tê sật thân a nê kà rù bê nịa vợ tân tê sật thân kênh chà bê tê tạc thà yà thà chà răn tê nịa tà răng sô chia tê chà răn tê bù mị bàn bóng tra thà mà nịa non tê xa mà nạ priêm tàng lai phụ khla tàng ni bồ sạch đây bò sật bù à rôm đè bàn khớn nâng à rôm đè sạp khla bồ sĩ đầy bò đất sát bồ sơn đằng vật khá bồ sĩ đầy bò đất sát bồ vị thi chỉ tròn dạng này khá xa mà nạ priêm từng nô rồ mênh và bật khá nông vật để khởi anh thay chỉ cường bò đất sát nô có rồ mênh có mênh bật hai bần tay ta thả quốc bồ thá xa mà nạ priêm từng nô mần chlong phót ẩm pi chiết nâng chủ rìa bàn lai nguồn từ miền nộp nâng cả xua thì cho bà priêm từng lai nâng phương chân mần ai chlong chiết nâng chủ rìa bàn cho bộ cô bạp nà tớ được nông tê ở lô bất rưu gồm nô lô này đã cho lo nó chia năng cho rìa bàn và bật bệnh mê bạp hía khi nhóm bỏ ăn xôm tu xua bỏ ăn tớ bỏ ăn xôm bỏ ăn xâm đánh pháp sự đầy nô đó ôi đó khi nhóm bỏ ăn tớ nế bộ cô bạp nà tớ nế bó bàn bỏ ăn chơi nè khi nông tin đi mà anh khẳng lơ rừng mê nè chia sẻ bàn bỏ ăn chơi thần nìa hàng sáp bê xa mạ priêm mạ xế non tìa tế phía cầu vi chia tệ chờ rìa dạ nị rụ tà tệ rù mỹ dê xây thịa tật thang viện sụ tăng mục tăng ví xây lạc viện tăng viên bệ bà hà dạ sắp bèng à nê kà rù băm bệ nà bà hà dạ sắp bèng tàn hàng bà rà nhà dạ à nà sà vá dê tê vê nà rìa ao khịa tàn hà tệ rù mỹ cho nên có lấy những tớp châm lời vào bọn phật bà gót bọn châm lời thầm mà nê non tía ta tha quật mình ban pol tha sa mà nã priem từng o trâu chiết chư ria crop sang cọt tê đó là men ao để sa mà nã priem từng o sọt tê trâu chiết chư ria crop sang cọt tê nó bị pro miền bậc khay na sọp đấy miền bậc khay na sọp miền prea ra hòn khla đấy con ông bộ sa mà nã priem chẳng sa mà nã priem men từng o thế là để chiết chư ria crop sang cọt nô về miền này để rồi phật ẩm pi chiết năng chư ria ban đại chắc ngắn á bờ nà ta tha quật bồ tha bồ sam na priem na con ông lục ní le a rom để khuôn ban khởi hơi ban lứ hơi ban pa ban pa bồ năng say là vật le bằng vị thi dễ tròn đừng ở tranh bồ sam na priem na cấm nát đăng nọ tân hà mình miền a sơ vã phụ chôn nô ai chung mô thái chlong nô ao khẽ bàn tốn hết vô miên nẹ để chlong bàn miên nẹ để ai miên để nẹ để chiết chô riêng nâng anh cổp sẵn còn bàn miên đây khănông xàm nạ priêm tầng lai nâng tầng o nâng miên đây đôi bộ bột đấy bọn gọi chia xàm nạ chia priêm đấy tại bọn rụi phật ẩm pi chiết nâng chô riêng tốn hết vô vì miên á khănông lột ni miên miên nẹ để ai rơ bẩm ra luôn cho nhóm pi chiết năng chư ria ban tòa này nhận nhóm Phật bảo sát vào ban phong tha chư ta tha quật bồ tát samana priem na khôn ông lục này chỉ lệ
liên nó ở rộng để bàn khởi nhiệt nhóm nhiệt nhóm nè sắc xa bò rõ mặt sắc xa bởi áp bị thóm tờ cả liên nó ở rộng để bàn khởi nhưng liên chẳng mấy nhiệt nhóm bật phần này của mọi khởi anh ta ở mấy bò nhiệt nhóm rồi đó bật phần này của mọi khởi như rụt chẳng ta ở đây mua thật liên ở rộng để bàn khởi rồi có bật thì chia nè nhóc thì chia ở chất nè có mọi lưu xùm lê nhưng ta ở mua ta liên nó ở rộng để bàn lưu nè bác bò nè bác bò nó lê bật mà lần mà bác chứ mò nó nhọc chứ mò chất rồi mà nó chiêu và ha mà bác ruột chiết để mà bác nâng ra nâng tơ dương bật mà chất tơ bởi dương trò cao bò thì phôm nâu à ha nâng dương lê mà tơ hay nâng xa lần vọt ca phở bật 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 xa lần vọt đó tay nâng lê bằng nâu vị thi ca bù buông xuống bồ chia danh ca bon son xong vò co ca ấy ấy tầng ớt nâng liên nào ca vị thi tầng lai xem tầng ớt nông chanh nâng chẳng hạn nâng dương đăng này liên vị thi ai dương chốc thơ tớ liên ba này xa lưng vọt ấy dương chốc thơ chốc cổ rốt chốc bỏ tới ba tam nâng tớ liên bàn cho liên rồi bỏ để bàn khơi hơi bàn lư à rôm để bàn khơi bàn lư bàn bạc bó nè tờ liệt chẳng mấy tớ liệt hả mấy cơ đôi ca dâu bình nhiên ca dâu bà xa vì tớ bác bồ chú mùi nâng phó thập bìa rõm nâng tớ dừng liệt hả ca bác bồ nâng chẳng mấy tuần hết bồ chân bà nhiên dô bàn sắc xa nâng bò rõ mát rư cơ bàn dô nâng bò rõ mát khá nhiên dô mần chẳng ngò lê gà lây nâng hô nè chân cư bàn này thả ca liệt nâng tin ní cư bàn đó liệt nó ca bà căn liệt nó tôn là ha ca chụp chùm bia nó bê đẹp hê nâng anh khơi như rô lẽ toàn là ha để chỉ tua khăn khăn tê tè cà khơi nâu tè khơi thò mà đà phân ếch viết thò mà đà phân ếch viết rau khơi như rụt chẳng ngay dừng lẽ cà khơi như tàu nà đờ tà bật phân ếch tàu ở tê cứ lẽ nó cà chụp chùm bia nó bê để phân ếch khơi như rụt năng lẽ nó toàn là ha nà chỉ cường bà thân chụp chùm bia tê o nó rìa kia để phân ếch khơi như rụt năng tê lẽ nó đồng rê rìa kia đồng rê tê ta nó bê để xùm lên nó bê để tự chịa năng anh lưu xùm lên năng tê lẽ nào sẽ đây chụp những bia sẽ đây treo phơi phơi đòi rìa kia nó bia để bắt tốt cho mồi năng cá bắt bò đòi đòi lần cái đây đòi rùa chiết cái đây đòi pho thập bia bắt bò tam phao cai cái đâu thì chiết năng cái đây rồi có tuần rừng rồi có bắt bò sầm phô bò rót sợi dây năng chèn tuần ấy bảo bia thằng lẽ nào à rom từng lái nó cứ lẽ nào cá chụp những bia lẽ nào sẽ đây treo nó bia để bắt tốt cho mồi năng à rom năng tốt nhất nhận dòng bột bò sát bò dòng bàn bóng thà khăn ông lộn đi xa mà nắp priêm bộ na khăn ông lộn đi lê nó ở rộm đẹp luôn bàn khớnh bàn lư bàn bạc bò nâng xe lộ vót lê bóng nâu vị thi chỉ tràn giang tầng ổn chánh rư bộ xa mà nắp priêm na cầm nót đăng nó tôn là ha cầm nót đăng ở chỗ bán tôn là ha nâng dây cứ chỉ hát nó mọi cơ tốc cầm nót đăng nó tôn là ha mần miên a sở vạn lê nó a sở vạn ca chụp chụp bịa cường sao mòn kể lại tương lai không khăn sẵn đa nâng liệt băng mình miên nó à sở vã vụ chôn nó anh đại băng hào tha chỉ nế ai chlong nó ẩn luống cứ ảo khẽ năng bàn tuần ấy bộ mình chlong nó ẩn luống bàn bộ ca khơi bộ ca lư bộ ca đăng khlân đăng ruột đăng dùm phô ca liệt băng nâu toàn hà chlong băng còn long băng nâu ảo khẽ đôi ca và bật xa lần vót đôi vị thi ấy xênh nâng ở tê ở miền này ở miền vị thi nâng ai liệt bong nâu ẩn luồng cứ ao khẽ nâng bàn thế này nhận nhầm bột bò sát bò miền để ca sầm lăng nâu toàn hà khơi chữ ba thật toàn hà nâng vị chia hai chia bộ phục này tục nè cầm chặt bong nâu a sở vạ cái lẽ tương lai nâng chân nhầm bi không khăn sẩn đan bao dương ọp rôm chặt nè cầm chặt nâu ạ của sao nâu an của sao đã chia anu sai cái lẽ để sẵn xong cọp tục nó không khăn sẵn đàn bỏ dương nó tới tớp chỉ ca chlong nó ẩn luồng nâng tờ bàn chlong nó chiết nâng chỗ rìa nâng tờ bàn tốt nha nhìn nhóm dô là bán hết bó nà bàn nó không ạ thạ cả thạ lục lực lăng và tỏ tiết bình dô không bọt tầng lại nâng bọt thà nị rút đà nị rút đà nâng không ạ thạ cả thạ không bởi lấy thà nị rút tà nị rút tà việc khâu thả so đo nâng so to chẳng khả năng bày đo thả nị rụ nị vụ ta khả năng ạ thả cả tha thả nị vụ đà rồi
cha chỉ nè đại miền chiết năng chủ rìa hôm bọt hơi nà hôm bọt hơi chỉ nè trâu chiết năng chủ rìa hôm bọt tục nè ruột rệt tục nè đôi dương từng ọc khnề năng miền tuần ruột bị chiết năng chủ rìa ấy nhiệt nhôm khi ông na tham phìa cana con cha lục cha cột bằng bà chợ bòn ấy miền tuần ruột bị chiết chủ rìa ấy bọn nào chiết chủ rìa hôm bọt nó lai nè à chỉ nè đại trâu chiết năng chủ rìa năng hôm bọt hơi tuần ấy bờ nà chấm đan po nhôm Baska sao đi nhóm phiếp nhóm phẹt nhóm Baska mà chân thu bình dụ chân bộ pha bộ chân là bộ thông khí nhóm mà sợ bán thông mà mơ đấy thầm bán an mà mơ khởi nhận nhóm chôn mơ chôn của mân chôn lấy nhá để chúng cáo thông mà bán an bán loài to bộ chia sài bản thầy thông mà mơ đăng để nhận nhóm chôn mơ hay bắt thà dê xây thiện chôn na khổ nông lộp ní cắt đạch nấu này và chuẩn na con đường lục này để tàu chiết năng chủ rìa hôm bọt năng là cứ đào bộc cô để một tuần ai cần long băng nâu cái lẽ cần long băng nâu a số vạ tuần là ha đây chỉ hạt nom ơi song sao được bọt bẩn to tàu bán nè để một tuần cần long băng bán nó cứ nâu hôm bọt đời chiết năng chủ rìa năng tân năng bọt là tuần là hắn và ở nhà dẫn cầm nát đăng đời tuần là ha cầm nát đăng đời tuần ha nữa bây giờ cầm nát đăng nó cứ bán đập và ở nhà tuần là hắn bà rịa nhà dẹt, chẳng bà rịa nhà nó ban đo ca cẩm nọt đắng miền bảy, miền bà rịa nhà nó miền bảy mà thuộc lực làng vì một màu hơi đấy, bộ nhiệt nhôm là khá chạm nở bà rịa nhà bảy đang tì mối, chúng mua tha nhiệt tạm bà rịa nhà, là tì pí chúng mua tha tây là nạ bà rịa nhà, nâng tì bảy chúng mua tha bà hà nạ bà rịa nhà, chẳng không bà rịa nhà bảy đang để bằng thằng cẩm nọt đắng nọt toàn là hà nó cứ cổm nót đăng đời bà rì nhà năng thì môi cứ tay là nhiệt tạp bà rì nhà năng cứ cổm nót đăng nó khăn thiệt á dạ tận nạ tương lai nế đời việc bà cọp lần đời thiệt tương lai buôn năng vì dương hà bà cọp lần đời thiệt buôn năng không rút khô cái đây không rút bà thua năng bà cọp đời thiệt buôn năng không niềm mà thua năng biên chất chết tự sắc năng chỉ thua để cơ lần bì bà chay chỉ thua để miên bà chay bà chung tạ tanh ai rụp vào thua nên con thì chỉ thua đây chỉ chúng mua tha chỉ thua đây mình đăng nó à rom rụp vào thua nên mình đăng à rom mà nhiều là chẳng ở vây để đăng à rom nên cứ chỉ niệm mà thua chẳng cầm nót đăng nào rụp vào thua niệm mà thua nên anh tam sẽ lấy bớt nên hà ta nhiệt tạ ba ở nhà khởi cho ba nào rụp vào thua niệm mà thua nên tam sẽ lấy bớt khởi là khăn từng lái nữa việc cả lần phải chung đòi miền hai đang anh phải chung tạ tài lần toàn hết rồi hay có bị cha na bà to từ tiết nó không anh thấy sực khai mà như vậy là tru tới những ông mình ban sực xá tới bây vậy đừng chờ tới bây những ông đầm ban đây bỏ nâng cử tròn thang nhiệt tạ ba rồi nhá còn nót đăng nâu khăn nâu niêm mà thua rồi mà thua nâng tam sẽ đầy bớt còn nót đăng nâu rồi mà thua nâng vì phải chay miên ca phải chung tạ tay cái đây cơ là nó đang làm niềm mà thua nó ngày mía phải chạy chung tạ tay như nó hà thá nhiệt tạ bà ở nhà nó bọn ở cổng nọt đằng nó toàn là hà năng nhiệt tạ bà ở nhà tí pí cứ đói là tay là nặng bà ở nhà cứ bị cha na cổng nọt đằng nâu niềm mà thua rồi mà thua nó ngay thật nó không xa manh là lẹt nạ thua nè cứ thật nó không sắp hiệp ảnh này chăng tộc khăn ảnh ta từng rụp và thua nó bà nó rụp riêng cái bao dương từng mô nè cứ cái rút bò ra mặt mà phải bấm bay nè nhưng cứ chỉ thua đây sẽ thất nó không xa mai nhà lệ cả nát mình ai rút hot đồng pi xa mai nhà lệ cả nát đang bàn tê nên cứ rút và thua thằng ăn nó sợ nó không hiệp ăn ấy chăng mình tiền sẽ hiệp giờ tốt vì pro cá prai pro vì pro cá trôm trôm nên vì pro việc mình thất lâu mình tăng lâu nó bỏ nó chỉ tốt hay chỉ ăn nát ta đang mình chỉ khluôn mình lâu không ngầm nai bọc luôn men chỉ là bọc luôn đó, men nó không nai bọc luôn, men nó không cho cá tàu cá bọc luôn năng anh tàu giang nai nó bị ở tàu bàn tê, đôi bằng sân đây nó không ăn nát tờ lệ cả nát sốt năng tháp sân bờ rùm năng anh chỉ là bọc luôn bật men rùm năng anh mình có bay và bật tàu đâm bay ở biệt lời ấy đó, mình bật tàu bay crom kia năng tê, ta đời xa rùm năng vì ở đâu không ngầm nai bọc luôn tờ rùm năng anh bị che ta và bật tàu không à biệt năng, che ta crom kia che ta bay thui tàu năng nên miền rùa chia đam năng chẳng bị cha na khôn ông rùa và thua đằng lai năng cứ chia thật nó khôn ông xa mai nhà lệ cái nát thua anh đi mà thua năng miền
chất là vì nhiên năng để cá đằng à rom đằng lai năng cứ miên chất miên chia tự sắc năng anh chia sam và yết cả rùm chia môi đằng nào à rom đằng sọc đằng tóc đằng ni đằng nô đằng sầm lên đằng khăn đằng ruo đằng sầm phò đằng phò tập biệt đằng thô mì à rom đằng ót năng sọt tới chuyện niêm mà thua hai tôi bây chuyện niêm mà thua năng cả đôi co sơn nó không sập hiệp anh ấy chẳng tục hàng anh ta cứ nó không xàm manh như lẽ cả nó thua năng anh cứ thua đại miên tu tơ rồi sầm rập là sang khá rồi thua tầng ót năng cứ là mình ruồi phật ông pi xa mang như lẽ khả năng tê cứ khả năng hiệp này anh ấy chẳng tục khang anh ta năng ca cầm nót đăng bị cha ra na đôi sập hiệp này xa mang như lẽ khả năng thua nó không niềm mà thua rồi mà thua năng anh cứ chúa tha chia tây ra nát bà nhà toàn hết vào tây ra nát bà nhà năng chia bà nhà tì pi đó bà nhà tì bay năng cứ bà hà nát bà nhà cầm nót đăng nó ca lẽ năng cầm nót đăng nó ca lẽ nó không ca chụp chụp bẹ không niềm mà thua rồi ở tầng ao năng không ca chụp chụp bẹ tha chỉ tua khluôn chỉ ắt ta ấy năng cầm nót đăng nó ca lẽ đó toàn ha năng chênh năng khơi nhà toàn ha anh ban lẽ băng hơi ca và can đôi tất hệ đôi miền nè năng à tham à anh có ban lẽ băng hơi ca chụp chụp bẹ nó không khăn tương lai năng mình miền đó tham à anh tê tham à anh ban ruột phật ông pi chụp non này toàn ha hơi năng ao năng cứ đang chúa tha chia bà ha nát bà bà đại nhà nó cứ đã không để bằng tham bồ câu để ban bình cha rồi na nó không toàn là ha nó còn nót đằng nó không toàn là ha nó anh tập lon nó luồng nó bà nó cứ đòi ca bình cha rồi na đòi bà đại nhà bày giang năng cứ nhiệt tạ bà đại nhà còn nót đằng nó khăn thiệt ai giờ thằng na tây là na bà đại nhà còn nót đằng nó ca thiệt khăn thiệt ai giờ thằng na nó anh không sập hiệp này anh ấy chẳng tốt khăn anh ta hay là bà hà nó bà đại nhà cầm nó đang nó ca lê nó toàn là ha để chụp chụp viện nó không nia mà thua rồi mà thua tương lai năng toàn này nhận một bộ sạt đang bàn phong này bộ cô lê bóng cầm nó đang nó toàn là ha năng toàn này có năng bàn sẽ cái đây nè để bóng tha bộ cô đã lê bóng cầm nó đang nó toàn là ha mình miên a sổ vã là ca na cầm nó đang nó toàn nâu toàn là ha đời bà nhà bày hơi là ban cầm chặt bằng nó a số vác bộ chôn từng on của anh chúng thay chuyện này còn lon nó áo khe là nó còn lon nó áo khe cứ chuyện năng chơi riêng năng bàn này là miền cam mò khe tật thô khe là phèo vô khe năng ao vị chỗ khe năng toàn hết bộ men chlon đôi sân là word men chlon đôi ca khơi ca lư ca đăng ấy năng để cầm nót thanh năng chia sức đấy bỏ được sọt năng tê men chlon đôi vị thi năng tê toàn nên nhóm cứ chọn được ca cầm nót đăng nấu nơi bà thầy nhà cầm nót đăng nó toàn ha khơi cho bà nấu toàn là ha rụm lót bằng nó á à số vạ đôi mình miền xe xa rồi toàn hết bố chẳng bàn phần năng máu bằng xung đai và thô màu và màn phần năng chùm lời máu ôi nôn tất cả nâng nôn tiện nâng bàn sạp và chọp rồi hô đòi à ra hạt tầm mẹ chỉ ti bình chọp cứ ca liên nó a số vạ nâng ôn nó a số vạ mà miền xe xa nâng cứ bằng bậc ca nâu và thô tê xa bình chọp trấm đó thua đó cũng phù nâng cứ à ra hạt nâng chẳng bàn chọp tớ non từ miền nộp nâng quạt rì rì bộ quạt rì rì chất quạt sổ bài rì rì miền bày tệ xò mà nó nâng chứ môi nâng phía sất rồi bỏ phía đồ miền bà phía nâng ánh bàn non tiện nâng quạt bạc ca xâm đai nâu và kia tha nâng và trong còi mùi kia tha nâng đó nếp bó nâng mình xâm nua thế quạt dô cho ba hai tại quạt miền bày tệ xò mà nó quạt bồ nào kia tha nâng càng còi nâng màu cột pol tham ái tha e ta phi non ti mỹ na viện chào mà hề sẽ nó số cất tệ căng na cô tầm mẹ nu bật thi căng dê thi dê xây thế tật thằng viện số tăng một tăng viện xây lập bật tăng viện bê bà hà yết sáp biang anh em karu pam pê na bà hà yết sáp biang tân hàng bà rịa yết anh na sáu va với dê a ham bật tê ao khẹt tân na tê pru mày tê nếu nhộp thì ổng mong bạn thà bỏ ăn nhóm bỏ ăn trái o chẳng phụ bởi vì cha nụ bỏ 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 ăn nẹ xoay như rô côn đỏ thông bỏ bật bỏ cô đâm priên ở biên để miên mân miên ọc ọc bật thị để bỏ ăn bàn xâm đánh tốc bỏ ăn bàn bố thà cao bộ xa mà nạ priêm nạ lê ả rong để khuôn bàn khơi bàn lư bàn bà bò xa lần vọt lê băng nào vì thi tràn giáng tiếng ơ chênh rư bộ chôn na cầm nót đăng nó tôn là ha mình miên a sở vã tớp ta tha quất hao chuồn nô tha chỉ nẹ chlong nó ó ao kia bàn tỏ nếp bộ nâng cột bồ kia tha nâng mau ấy bàn bà chọp xì đây tớ
non tẹt non tẹt miền nộp rồi còn non tẹt priem nên quạt bàn chỉ prea arahon tới prom tiếng bò rồi và an tê và sắc rồi bọc quạt bao man mà buôn nẹt tiệt nên quạt bàn chỉ prea arahon tiếng ở tới đào nâu e hệ opa sam bát tia tới miền ắt hạ bò được khan nên anh bính cột cuốn bàn thay công prea bát tia này prea đầm miền prea phe giờ nếu bố chẳng phần năng cho chọc nó khả năng sẽ đầy này này bánh nhà hà tì bẩm bớt đã xua đòi non tiệm priêm là chia con xa rồi bỏ chá phía phía vỡ rì chẳng phần năng cho nhìn nhóm chia sài hơi chăm ngày sai tao có tìm bay tìm bốn rốt đó đọc bẩm mối nhìn nhóm đang đọc bẩm mối nhẹ nó cứ đọc bẩm mối bánh hà nên chẳng chẳng được không sạp chẳng sạp chẳng sạp chẳng sạp chẳng ngày nó phần năng cho chẳng tay phải to vì sân nặng cân nặng cân chạy được một đội sát lấy đội miền của họ có chung đội của cana hay số kiện bón đo và thề ra nước trạc của bóng chuyên bón nhiệt nhôm bột bò sát cục nhiệt nhôm cân nặng mà phép sôn mascara liên năng sớm chấm ran poly